Deh, jo apo lah si Latif ko ka baraja online yo, Da? Eh lah, antahlah, Ti. Urang nan mambali picok ge alah sarik lo. Ah, itulah. Mudah-mudahan ado se lah jalannyo, Da. Dengan bangga kami persembahkan Sandiwara Minang bersama Pro 1 RRI Bukittinggi, berjudul Syukur. Penulis naskah Darwita Roza, penyelia musik Sri Widyastuti, teknik rekaman Umul Khair, sutradara Armayati, penanggung jawab Kepala LPP RRI Bukittinggi. Dimainkan oleh Teater Angkasa Radio Republik Indonesia, Bukittinggi. Eh, baa lah caronyo baraja online ko yo? Latif! Oi, Latif! Tunggu, ah! Yo, yo, yo. Eh, Adi, dari ma ko? Kancang Mek kayuah sapeda tu. Tadi lai awak panggia di simpang tembok. Awak dari Pasa Banto tadi. Eh, maaf, kawan. Indak tadanga dek ambo tadi doh. Ambo sadang takana. Ko ha, jo apo lah ambo ka baraja online bisuak ko? Jankan laptop, HP se ha, ambo masih poliponik, indak Android doh. Hei, hei, manga lo kawan paniang-paniang. Samo sen wak, ka rumah lah Senin bisuak, sip kan? Deh, sagan ambo, Di. Lai ndak baa tu doh. Apo lo tu, ndak baa bagai doh. Ayolah, makasih banyak yo, Di. Pagi sajo ambo ka rumah. Aman tu. Latif? Iyo, Mak. Baa, lai lancar se baraja online tadi tu? Lai, Mak. Ndak ado kendala doh. Syukurlah si Adi lai ndak keberatan baduo mamakai HP Androidnyo doh. Ibunyo pun, Mak, lai ramah pulo. Alhamdulillah kalau mode tu. Abak alun pulang lai, Mak? Ah, kan dek itulah, ha. Biasonyo sabalum asar ko abak lah pulang. Ah, kini kama lah abak yo? Eh, mungkin kok ado nan ka dituruik abak gai, Mak. Eh, lah bakuliliang dari pagi, handak mambali picok saketek. Kok lah bakaliliang ka komplek, indak juo ado nan mambali. Anak-anak pun ndak ado nampak bamain sore-sore ko lai. Baa lah ka mancari pitih untuak mambalikan si Latif ko HP nan bisa untuak internet ko ah. Neh, paniang, paniang. Itu kan HP, HP Android tu leh. Nan bisa untuak internet tu. Tapi baa ko ditinggaan urang di, ah, ditinggaan urang lo di meja lua rumah. Eh, kama urang ni ko? Ambiak ndak yo? Ha, ndeh, ndeh, abak lah ko, eh. Maafkan abak, Latif. Tapaso abak maambiak HP urang. Abih aka abaknyo nak. Ai, ndak ado nan salamak minum teh jo makan kue bolu sore ko doh. Ah, ndak ado lai. Eh, hah? Eh, kama HP siko tadi? Hah, ko ndak iyo ko doh. Oi, Pak! Pak! HP awak tu, Pak! Tolong! HP ambo dilarian urang! Tolong! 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 Ah, HP awak dilarian urang! Tolong! Abak pun tidak bisa menghindar. Dengan kepala tertekur tak berdaya, dikelilingi masyarakat yang hendak mengeroyok, tapi masih untung dicegah oleh ibu guru yang punya telepon genggam. Eh, tunggu, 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 tunggu dulu, tunggu dulu, bapak-bapak. Ijan main hakim se. Biasalah Babin Kamtibmas, polisi nan manyalasaian beko. Eh, ampun, Bu. Maafkan, jan bawa kantua polisi ndak, Bu. Awak tadasak, Bu. Anak awak paralu HP untuak baraja online, Bu. Usaho awak sadang sarik kini. Ah, Ibu, iko, iko HP-nyo, Bu. Ampun, Bu, maafkan ambo. Mambana awak, Bu. Jan dibawa ka kantua, Bu. Awak bajanji indak ka maulang yo, Bu. Awak takuik masuak kandang si Tumbin, Bu. Maafkan ambo, Bu. Ndak balaki bini wak beko, Bu. Ndak baayah anak wak beko ni. Maaf awak, Bu. Alah, alasan. Eh, eh, tunggu, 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 tunggu. Saba dulu, saba dulu, Bapak, Ibu. Ah. Indak bisa disaba-saba lai doh. Tunggu dulu. Sabagai guru, ambo mangarati kasusahan Apak. Memang tasandek sandi-sandi iduik masyarakat sajak corona ko, Pak. Maaf wak, Bu, Pak, Apak sadonyo, ambo minta maaf yo, Pak. Deh, Pak, dak tahu apo nan ka ambo sabuik lo, Pak. Di lain sisi, ambo paham, dek ambo guru. Sabab indak sado murid ambo pulo nan punyo HP ko doh. Tapi, di sisi lain, ambo kecewa, Pak. Batua, batua untuak anak. Tapi, ndak mode iko caronyo doh. Kok dapek jo caro nan halal, Pak, supayo barakaik. Iyo, Bu. Awak salah, sabana-bana salah ko, Bu. Maafkan awak yo, Bu. Demi Allah, ndak ka awak ulang lai, Bu. Minta ampun awak ka Allah, Bu. Ah, kalau baitu, Pak, awak maafan. Yo, Bu. Tapi, Apak jan panik pulo. Bali sajo HP second samampu Apak. Ah, kalau untuak kuota, ado disadiokan pamarintah lewat dana BOS di satiok sakolah tu, Pak. Ha, itu dibagikan untuak anak nan kurang mampu bali kuota internet. Eh, mokasih, Bu. Tarimo kasih, alah maafkan ambo, Bu. Mokasih arahannyo, Bu. Sakali lai mokasih, Bu. Mokasih. Ah, iyo, Pak, samo-samo. Ah, Apak nan tabah yo, Pak. Apo pun itu, jan malakukan karajo nan batantangan jo agamo yo, Pak. Iyo, Bu. Indak ka awak lakukan lai doh, Bu. Kerumunan warga pun bubar. Abak berjalan tertatih mendorong gerobak dagangannya pulang ke rumah. Astagfirullahalazim. Ampuni ambo, ya Allah. Iyolah salah nan ambo karajoan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Eh, kama lah Uda Rizal ko, ha? Indak juo pulang. Deh, lai lah ndak baa-baa baliau di jalan, eh. Deh, indak biasonyo Uda Rizal ko pulang talambek doh. Deh, baa lah kini, eh. Amak menunggu Abak pulang dengan gelisah. Sesekali melihat ke arah pintu, menunggu sang suami datang. Ondeh, dari ma se Uda, Da? Baa kok sanjo baru tibo? Deh, Uda ko. Eh, mintak Uda sagaleh aia lu, Ti. Ayo, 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 sabanta yo, Da. Sabanta, sabanta. Ondeh, Ti, ndak tahu dari ma Uda mulai bacarito. Eh, ma si Latifnyo? Ah, lai, lai di kamarnyo, Da. Bantuak iko caritonyo, Ti. Ko Uda akui. Iyolah salah Uda, Ti. Silap Uda. Eh, manga Uda? Ado apo sabananyo ko? Ondeh, patuiklah parasaan ko ndak lamak se dari tadi, ndeh. Deh. Uda tadi, antah dari ma se pangana. Baitu nampak HP urang, Uda ambiak se. Astagfirullah. Dek pas lo ndak ado urang di muko rumah tu ti. Ondeh, astagfirullahalazim, Uda. Ndeh, baa kok bitu, Da, Da? Kan dek itulah, ampia Uda dibaok ka kantua pulisi dek Ibu tu. Hah, tu? Baa caronyo Uda bisa pulang ko? Alhamdulillah, potolongan nan di ateh juo ti. Lai dimaafkannyo Uda dek nan punyo HP. Alhamdulillah. Baliau kebetulan guru pulo. Elok bana ibu guru tu. Oh, Masya Allah. Alhamdulillah lah, Uda. Nasib baiak namonyo ko, Da. Iyo, tapi Uda maraso badoso ka si Latif. Malu Uda, apo lai sampai nyo tahu nan Uda pabuek. Kama muko Uda ka disuruakkan? Sudahlah, Da, sudah. Dek ti, Uda ditolong Allah se lah, alhamdulillahirabbil alamin bana, Da. Ndak tabayang doh, Da, kalau sampai Uda di pinjaro. Ondeh, sabana rusuah ati ko tadi, Da, ndeh. Baa ka indak, Ti. Itu bana nan Uda takuikkan. Kuaso partolongan Allah, ayo taraso bana tadi tu. Itulah, basyukur awak yo, Da. Alhamdulillah. Ah, kalau bitu, makanlah Uda dulu yo. Jadi. Pasti Uda lah litak bana, kan? Iyo. Bak. Iyo, Nak. Lai lancar-lancar se Abak badagang. Patang, baa ko talambek Abak pulang? Iyo, Tif. Abak cubo bakuliliang labiah jauah dari nan taralah. Alhamdulillah, ado lo pambali bareh di sinan. Maafkan Latif yo, Bak. Iyo. Alun bisa mambantu dan mambahagiakan Abak lai. Nak, injan jauah-jauah nak bana bapikia. Untuak maso kini, Latif barajalah nan rajin. Raiahlah cito-cito Latif. Abak doakan Latif sukses dunia dan akhirat, Nak. Iyo, Bak. Amin. Insya Allah yo, Bak. Lai lancar-lancar se Latif baraja online jo si Adi tu? Lai, Bak. Alhamdulillah. Ndak ado masalah doh, Bak. Latif. Iyo, Bak. Basaba saketek lai yo, Nak. Malakik cukuik pitih Abak mambalikan HP. Ah, bisa untuak internet tu, ah. Iyo, Bak. Jan tababani lo Abak ndak. Latif lai bisa baraja basamo-samo jo si Adi nyo. Sarupo baraja kalompok, Bak. Bisa batuka pikiran bagai. Syukurlah, Nak. Sumangaik taruih baraja ko, Nak. Sumangaik. Latif, Latif. Maafkan Abak. Lah salah Abak patang. Ndak tabayang dek Abak Latif ka digalakkan sarupo iko, dipaolok-olokkan dek urang gara-gara kasalahan Abak. Abak akan bausaho labiah kareh lai. Abak indak ka manyarah walau corona ko. Abak sabana basyukur, Nak, di tangah paik iduik, Allah salalu maagiah kasabaran ka awak, Nak. Latif. Latif sajo saba model tu. Abak tantu harus labiah saba dari tu, Nak. Picok, picok. Pisang coklat, picok. Astagfirullahalazim, ya Allah. Barang dagangan ambo. Aduh, sakik. Baa ko, ah. Aduh. Hoi, Pak! Ande. Bang cilengak-cilengak jo bajalan. Elok-elok lah bawa garobak tu. Kama Apak maliek ko? Kok rusak oto ambo, lai taganti dek Apak? Maaf, Nak. Bukannyo anak nan talalu kancang nan mambawa oto. Apak pun di tapi pulo bajalannyo, Nak. Apak nak mangalangi jalan ambo, lah jaleh di siko jalan raya, manggaleh Apak pulo. Kalau ka manggaleh, di pasa lah. Sudahlah awak ni dilantaknyo, diupeknyo pulo, ndeh, sakik nah dado tampeh ko. Alah se tu, Da. 50 buah se piscoknyo dibuek. Ah, ndak saketek bana tu. Ndak baa doh, Ti. Alah cukuik tu. Patang tu emang dibanyakkan untuak mangajakan ka pambali HP si Latif, untuak baraja daring, nah. Ah, iyo, iyo, iyo. Alhamdulillah, kan lah tabali tu. Alhamdulillah. Kini sagiko sajolah dulu. Bia Uda jajakan beko. Takuiknyo kalau tabanyak, ndak abih pulo. Apo lai urang alangang sajak corona ko. Dado Uda pun alah acok sakik kini. Mungkin alah gaek juo. Iyo, Da, ambo mangarati. Ah, kalau baitu, Eti sudahanlah dulu manggoreng nan iko yo, Da, yo. Ah, jadi, Uda barasiahan garobak tu lu, Ti, ya. Ah, jadi, jadi. Andeh, sakik raso, sasaknyo ni. Bak lah manyasak dado bini ko. Astagfirullah. Uda. Baa, Da? Latif, Latif. Tolong, Nak, tolong. Uda Latif, abak sakik, Nak. Ndeh, bialah, Ti, bialah. Si Latif ko baraja ge. Uda ndak baa doh, ndak baa doh. Indak, indak, indak. Iko Uda lah kasakikan bana ko mah. Ndak ado carito. Awak ka rumah sakik kini ko juo. Beko tambah parah Uda beko lai. Ado apo, Mak? Iko ha, Baa, Bak, Mak? Onde, Bak. Baa, Bak ko? Apo nan sakik, Bak? Waktu kematian pasien, Jumat 8 Januari 2020, pukul 8 Waktu Indonesia Barat. Maaf, Bu. Siapo wali pasien Pak Rizal? Ambo, Bu. Ambo istrinyo. Giko, Bu. Baa tu? Kami alah barusawo malakukan partolongan partama. Tapi, apak lah talaik dibaok ka rumah sakik. Ya Allah. Apak ado pandarahan di dalam jantuangnyo. Oh, Masya Allah. Dan itu lah ndak bisa ditolong lai. Kami lah barusawo sakareh mungkin. Namun Allah bakahandak lain. Mohon maaf, Bu. Ibu pun ndak bisa, ndak buliah Ibu masuak ka ruangan dek protap covid ko. Dan pihak kami tetap harus mangurus pasien sasuai protap covid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Uda! Latif! Iyo, Mak. Amak lah dulu, Ti. Amak, Amak kuaik yo, Mak. Iko lah nan tabaiak untuak Abak ko, Mak. Sabalah, Mak. Ado juo lai dagangan Amak di lapak pasa nan tingga tu? Ah, indak, Nak. Iko alah sadonyo. Pulang wak lai, nah. Adih, Mak. Apo Amak buek samba beko? Apo rancaknyo, yo? Kalau gulai pucuak ubi jo teri, lai nio, Latif? Lamak tu, Mak. Ceplokan talua ciek yo, Mak. Bia tambah sero. Jadi, makan banyak-banyak beko, di. Baa nyo baraja online Latif tadi? Lai ndak ado kendala jaringan pulo? Alhamdulillah, Mak. Iko hari terakhir. Insya Allah, Senin bisuak lah bisa sekolah baliak. Alhamdulillah, mudah-mudahan yo, Nak. Sanang hati Latif pasti yo, bisa basobok jo kawan-kawan baliak. Iyo, Mak. Sanang bana ati Latif. Ndak padiah mato baraja di muko HP se taruih doh. Ah, Tuhan. Eh, Latif, baa kaba? Eh, Adi, sehat, alhamdulillah. Kawan baa? Iko iyo ko, batalua daguak. Hei, ado-ado se lah, iyolah. Alhamdulillah. Kawanan beko ka perpus yo. Ha, di. Ado nan ka dicari tu, ha. Eh, tumben. Ka mancaliak si Revi yo. Ah, tahu se kawan mah. Iyo bana. Awak bagarah tadinyo. Serius? Indak lah, kawan. Awak ka mancari buku tentang bangunan moderen tu. Asih, barek buku kawan mah. Indak pulo doh. Ambo tertarik kuliah di Fakultas Teknik Universitas Indonesia, Di. Jauah mah, Tif. Tapi mantap tu. Eh, awak ragu. Antah lai ka dapek mahasiswa undangan, antah indak. Hehe, insya Allah dapek tu. Kalau kawan ndak ragu awak doh. Makasih, kawan. Kalau kawan, kama ka manyambuang? Mungkin ambo ka ITB, Tif. Insya Allah kalau rasaki ko, bisa samo-samo marantau, wak. Insya Allah, jadi. 10 tahun kemudian, seperti yang didoakan Amak dan Abak, Latif menjadi orang yang sukses dalam berkarir. Dengan nomor penerbangan YA1447. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Nak. Eh, lah dima Latif? Latif lah tibo di Jakarta baliak, Mak. Hai, alhamdulillah. Lai lancar-lancar se karajo Latif tu? Alhamdulillah, lai, Mak. Amak jo sia di rumah? Ah, iko ha. Amak lai jo Etek Ida, Nak. Syukurlah, sangko Latif surang lo Amak di rumah. Dak. Insya Allah, bisuak Latif lah sampai di Padang. Kiro-kiro jam 10 pagi yo, Mak. Kalau ndak ado halangan, sasudah luhua lah tibo Latif di Bukik. Insya Allah, Nak. Hah, hati-hati yo. Amak tunggu Latif di rumah. Jadi, Amak sayang. Oh iyo, Mak. Latif taragak bana samba lado jo abuih pucuak ubi tu, Mak, ah. Ha, bisuak Latif nio makan tu yo, Mak. Hah? Iyo, itu se nan taragak dek Latif nyo? Iyo, Mak. Ah, jadi malah. Kalau baitu, jo sanang hati Amak buekkan untuak anak Amak ko. Mokasih, Mak. Latif lanjuik ka kantua dulu yo, Mak. Iyo jadi, Nak. Hati-hati di jalan yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Amak. Latif pun memandang jauh ke langit dari dalam mobil kantor yang menjemputnya. Ketika pulang dari perjalanan dinas luar kota, pandangannya jauh menerawang, mengingat perjuangan almarhum sang ayah saat mencari nafkah. Bukan hanya sekedar memberinya makan, tapi juga berusaha menyekolahkannya. Air matanya pun menetes. Dia ingat saat itu tanpa sengaja mendengar percakapan Abak dan Amak di dapur. Abak hampir saja dibawa ke kantor polisi. Ia seka air mata yang menetes di pipinya dan menghela nafas atas rindu yang tak terbendung kepada sang abak. Demikian Sandiwara Minang bersama Pro 1 RRI Bukittinggi. Abak diperankan oleh Fadli Sagita. Amak diperankan oleh Mutia Utami. Latif diperankan oleh Zul Hendri. Adi diperankan oleh Uska Sasmito. Sri Widyastuti sebagai Bu Guru. Darwita Roza sebagai Bu Dokter. Supir angkot diperankan oleh Zulkifli. Sampai jumpa.